¿Qué tal, raza? Buenas tardes. Vamos a hacer la premiación de la calentona. El primer lugar fue para un gallo de 9 kilos y medio. El compa Oscar Tirado. Muchas felicidades, ¿no? Muchas gracias. No, a ustedes. Mañana vamos a esperar a ver qué pasa. Primer lugar mañana. Felicidades. Hazle como dijiste, como decía ella. ¿Así andaba? Me dijeron que corrió con la pinche caña en vez de trabajar. No, salió hasta la carretera. Casi va llegando allá a la pistita. Segundo lugar, un chihuil de 705 gramos. Perdón. Es Antonio Ábrego. Antonio, felicidades, viejo. Ya de perdida, aquí andamos. Un saludo para... Un saludo para toda la gente de la hacienda, de los caimaneros por allá, toda la gente bonita que encuentra presente ya en este gran torneo. ¿Ya? Así es, Cerca así del es. puro pargo. Mañana sobre los pargos. Primeramente Dios. Claro ¿ya? que sí. Ábrego, Muchas Pichi. felicidades. Gracias. Y en tercer lugar, tuvieron de moda los chihuiles ahora. Otro chihuil de 445 gramos para Miguel Abraham García. Viejo, muchas felicidades. Y mañana sobre la parguiza. A ver qué sale mañana si Dios quiere. Ahorita ya es hora de la acampada, hay que cotorrearla, hay que comer. Es una especie de coche. Roberto. Oh, este sí es pargo. Primer vientón. Todo roto, loco. Ahí están. Todo Robert. Salió el primer pargo de la mañana.
Ya le eché una piedra, güey. Ok, ya está. ¿Cuántos litros va a traer? Y ya entre los tres parros que salieron de buen peso, salió un proyecto que es el primer lugar. 2 kilos 635 gramos para Roberto Osuna. El que sigue. Si lo revolvió una bola, no se lo dé. Primer lugar, Carlos Reyes Pargo. Segundo lugar, un parguito rojo de 520 gramos, Carlos Bustos. Y tercer lugar, que también salió algo bueno, otro parguito prieto de 460 gramos, Luis García Medina.